Барыгытыгар үтүө күнүнэн мин аатым Марианна Большакова уонна мин эһиэхэ бүгүн оһуор туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук мин бэйэм оһуор интэриэһиргэспитим студеннар сылларбыттан чуолаан диплом суруйан саҕалаабыппыттан ыла оһуордары интэриэһиргэспитим һэп. Ол курдук дипломнайбын суруйарбар элбэх литератураны хаһыспытым уонна аахпытым, онтон үөрэттэҕим диэһэп. Ол онтон да мин тэтэрээттээхпин билигин да сытар. Ол тэтэрээппэр мин оһуор ис хоһоонун, хайдах туох өйдөбүллээҕин, ханнара иһиттэхпинэ, аахтахпына бэлиэтинэн иһэбин. Дипломнай бумуллаҕына 2010 сыллаахха көмүскээбитим. Ол онно мин хахалыы буктаах ону тикпитим, онно бэргэһэлээх гына дьыбака бэргэһэлээх этэ. Уонна ол онтон ыла оттон үөрэтэбин оһуордары. Билигин бу мин схематично көҕүөр оһуордуру уруһуйдаатым. Билигин манна холобур гына уруһуйдаан көрдөрүөм уонна быһаарыам. Бу ийэ көҕүөр лировидный орнамент дииллэр. Саамай тарҕаммыт оһуордартан биирдэстэрэ буолар. Бу оһуорга орто дойду олоҕо көстөр. Ийэ көҕүөр иһигэр баар аччыгый көҕүөрдэр бу маннык баар буолар эбэтэр бу киниттэн бу көҕүөртэн тахсыбыт ис өттүгэр салаалар оҕотун уруутун туһунан кэпсээн буолар онтон бу тас өттүгэр тахсыбыт халаалара уруу хаан чугас дьонун туһунан кэпсээн дэнэр Мин буллаҕына оһуордары бу маннык перманентнай кумааҕы уруһуйдуубун или калькаҕа уонна бу бүк тутан бараммын биир өттүгэр көһөрөн кэбиһэбин, чтоб симметричнай буоларын туһугар. Хас биирдии оһуор бэйэтэ ис хоһоонноох, бэйэ-бэйэтигэр майгыласпат, бэйэтэ туспа кэпсээннээх буолар. Сорох көҕүөрдэргэ бэйэтиттэн тахсыбыт салаатыттан Бэйэтин курдук эмиэ көҕүөрдэр баар буолаллар, кыра оччугуй көҕүөрдэр. Ол үүнэр кэнэҕэски ыччаттар дьоннорун курдук үтүө-мааны дьон буоллуннар диэн алгыс буолар. Холобур, бу маннык үнүгэс барар. Ол үнүгэстэн ол үнүгэскэ бу маннык эмиэ көҕүөрдэр баар буолаллар холобур. Бу оҕолоро диэн буолар. Сорох литератураҕа уһуруллубутунан көҕүөр оһуор растительный орнамент дииллэр. Ол аата сайын саҕаланыытын, аал луук маһы, тыллан эрэр айылҕаны, бэйэтин быһыытынан даҕаны хомуһу санатар, ол аата ыһыаҕы, күн тахсыытын санатар диэн суруйаллар. Ийэ көҕүөртэн тахсыбыт бу үнүгэстэр, бу үнүгэс маннык, бу мантан эмиэ тахсыбыт буолуон сөп. Оттон бу аха ити үнүгэстэр буллаҕына кэнчээри ыччат элбии үүнэ сайда турдун диэн үс хоһоонноох буолаллар. Онтон ийэ бу оһуор иһинээҕи салаалар кут-сур бэлиэтэ дииллэр. Бу маннык түөрт түөрт тахсыбыт салаалар үнүгэстэр үүнүү, сайдыы тирэхтээх буолууну көрдөрөр. Үс салаалаах үнүгэстэр үөһээ диэки тахсыылара үрдүк айыылартан үҥүүнү, көрдөһүүнү көрдөрөр. Онтон аллараа диэки бу аллараа диэки көрбүт үнүгэстэр сир ийэттэн ситимнээх, күүс-уох көрдөһүннэриитэ буолар. Сороҕор буоллаҕына бу маннык үнүгэс оннутугар бу маннык ромбик курдук ойуу баар буолар эбэтэр бу маннык үс ромбик эбэтэр биэс харах буолар маннык да буолар Эбэтэр ой хайдаҕар уруһуйдаатым дьэ маннык курдук аһа эбэтэр биэс харахтаах харысхал быһыыта буолар ити буллаҕына сытыы тумсулаах ойуу буолар бу харыстыыр уонна сэрэтэр суолталаах бэлиэ буолар бу аллараа өттүгэр эмиэ холобур маннык буолар батта хороҕоһуордарга ол кинилэр суолталара. Көмүскүүр уонна харыстыыр диэн буолар. Аныгыскы сырыыга мин эһиэхэ икки кэккэлэспит көҕүөр туһунан кэпсиэм. Тоҕо икки кэккэлэспит көҕүөрдөр баар буолалларын, ону таһынан сүрэх быһыылаах көҕүөр туһунан уонна оһуор күрүөтүн туһунан кэпсиэҕим. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларыҥ.